Hindi ko lang kung sinasampahan ng alimango to. Bihira kasing maabot ng dagat to. Kaya puro hipon halos. Try natin. Sana may alimango. May alimango guys. Ay, hipon. Hipon. Hindi yata alimango yung isa. Ay, alimango. Alimango pala guys. Hindi lang siya kalakihan. Ayan o. Ayos. Ayos, nakadali. Kulay pula. Ayan o.